Koilou Nongmaton Wangpara Panthou Ipana Mawangi Haiba Hauzik Saknariba Yamna Nungsiba Tabda Puning Itak Ipon Piba Ipa Ipu Singi Yawa Kontok Sayek Saita Sini Koilou Haiba Wahi Asi Aranba Ipa Ipu Singi Awangba Wakal Awangba Wangulon Bu Maton Kathatpa Asumba Khalol Adu Mutatnaba Honabada Ontokiba Wahini Asumba Wahidi Koilou Haibani Rain Pansuba Zahizada Hindu Sinang Ikibadagi Bengali Maya Kuntra Manga Sana Halakpadagi Wai Asi Koilou Haina Sinabadi Aduga E Lotok Laga Koilou Haibasi Hopam Wahigi Horakam Kangdanaba Koilou Haino Ontokibani Koilou Haiba Wahi Asi Puyada Yauba Waini Nungsiraba Ipa Ipu Singi Mataki Wahi Wareng Asi Puyada Yauba Adu Ekoina Haujiki Londa Itopa Tarabadi Makage Sini Malem Lemana Lumbara Palem Imana Malumni Koilou Nongmaton Wangpara Panthou Ipana Mawang Haibani Mahataki Wahi Pareng Marigi Saireng Sehek Asi Tayang Palbagi Muwa Sa Usek Mi Asina Singba Punawapu Sembiriba Mapu Tingbalba Mapu Ipulova Pakpa Mahaki Masak Leipam Takpa Ipa Ipu Singi Wangaba Wangulon Nathalaba Saireng Sehekni Malem Lemana Lumbara Palem Imana Marumni Hadagi Wahanthok Asuk Saw Kraba Asuk Pakraba Asuk Lung Kraba Malem Art Asiga Aibu Bokbi Palem Ema Mahaka Ani Sigi Manunda Karambana Hen Lumbagi Haina Hangbada Aibu Bokbi Palem Imana Heli Haina Ipa Ipu Singna Kumbani Kaya Sung Prabano Malem Art Asina Taibangda Pokliba Thawai Pan Bapunawapu Hingnaba Chinjak Piba Lainaba Leipam Piba Asina Singba Punamak Tawangami Adubu Sa Usek Mi Amata Pokadingamde Maram Asina Aibu Thapung Tara Lapuduna Masagi Ina Onba Komlang Induna Aibu Pokiramba Palem Ima Aibu Saunaba Yokiramba Palem Ima Mahaka Malem Asiga Sangdam Nabatarabadi Palem Imana Marumni Palem Imana Maheli Haina Humibani Aibu Palem Imana Poktuna Siba Navakidana Yokiram Drabadi Ani Suba Ima Uribi Malemna Yoknaba Aipangadra Kaya Sung Praba Ipa Ipugi Wangulon